Logo team, Meizailung Baptist Church, followed by the introduction of speakers and presentation will be done by Dr. Paoring Ragui, Evangelist, Doctor of Pastoral Studies, ordained minister. After which, the time will be given to Calvary United Music and Worship, followed by Ngariching Living Center. And after that, we will have special prayer. And after the special prayer, Palms Kindergarten will take the time. And after Palms Kindergarten, we will have choreography by Union Baptist Church Youth Ushers, followed by Echoes of Hope. I would like to request each and every one of you to please keep your mobile phone in silent mode. Thank you. Arama special prayer chi nana sāmilu. Ai, ana hāngda nali sāmi sāphurisi. Ai, nana nali hānglu thākayo, hakta. Naoli sānaoyo. When I am down and oh, my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, and I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Hello, hello, check. While we wait for our program to begin, I would like to share a brief profile on Ngari. Matthew 11, verse 28. "Come to me, all who labor and are heavy laden, and I will give you rest." And the motto of Ngariching is Matthew 25, verse 40. The king will reply, "Truly I tell you, whatever you did for one of the least of these brothers and sisters of mine, you did for me." Based on the above two words of God with John 9 verse 3 and Luke 4 verse 18 to 19. It is humble and better to help instead of blaming, cursing, and disregarding people with disability. Ngariching Living Center support them to instill the knowledge that we can together glorify and testify the love of God with our given talents and serve Him. It is our sole aim to give hope, love, and that they too realize their purpose in the service of God. And the aims and objectives are, number one, to serve and home for physically and visually challenged, irrespective of their caste. Number two, help them in imparting education. Number three, to discover their talents and sustain their life. Four, change them to live a new life through seminars, workshops, consultations, discussions, and counseling. Five, attend Sunday services and testify the word of God. Six, learn music, reach out to the multitudes of gospel unreached people, and learn to let live a courageous and meaningful life in the ministry of God. Here's a short progress report. By the grace of God, we, Ngariching Living Center, as a team, are growing in the Lord day by day, and through your constant prayer support, we are enjoying God's faithfulness in everything that we do, be it worship ministry, vocational training, outreach, and sharing our testimonies to all. Lastly, a word of thanks from Ngariching, that is, we would like to express our deep gratitude to all the churches, societies, associations, conventions, families, friends, and individuals for your generous help and support throughout our journey since 1990. May the grace of God and His unfailing love be with you all. Amen. T.H. Rikhar, Ngariching Living Center proprietor. Check, check. Good evening. Ithumna honchingching eina khangarai, honchingching kahai ringkaphā Happy Living Gospel Festival wui ngayā pung atam hitharan saikorali welcome sādalei. It gives me immense pleasure to welcome you all to this Happy Living special festival. And we are truly honored by your presence tonight, and we are thrilled to have you share this momentous occasion with us. Before we plunge into the concert, I'd like to extend a warm and heartfelt welcome to our distinguished guests. We are privileged to have you among us today, and we thank you for taking time out of your busy schedule and flew all the way from USA to India. Thank you so much for coming here. Your esteemed presence has indeed glorified the event and added a vibrancy to our humble gathering. Thank you so much. Once again, a heartfelt welcome to all the guests present here. Now, to commence our program, I would like to request the host to come on the stage. Host, Longyao Leisen, Warjingam Ningsen, Soyopi Luikham, Esther Luikham, Phamatai Phazang, and Timipui Zimik. Ngashi nungairaba Happy Living Gospel Festival ashida lakpiriba marup mapang, ahal laman, visitors, officers, amasung mapham tongan tonganna lakpiriba nakhoi mayambu taramna okchari. Nakhoi mayam lakpibagi mapanna ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ programꯁꯤ ꯃꯄꯟꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯩ꯫ Lengbiriba nakhoi mayambu Ishorgi por phangba oishinu. Ngashi ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯩ ꯃꯊꯦꯜ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ music, choreography ꯎꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯪ ꯇꯞꯅ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ Good evening. Welcome to an evening of gospel music. We are very honored to be your host for the evening. My name is Soyopi Luikham and I am from Ukhrul Church. A warm welcome to each and every one of you, and I hope tonight will be a wonderful night. My name is Phamtai Phazang. I am a representative from Phungreitang Church. Each of us has different spiritual pathways through which we feel more closer and connected to God. Some feel closer and connected to God just by going to church each week. Some love listening to the sermons, some love to pray, while many others feel more closer and connected to God by going out in the nature. This evening, we invite each of you to experience Jesus through the spiritual pathway of music. We pray that the Holy Spirit will speak to your heart through the messages in these songs. We invite each of you to sit back, relax, and enjoy the melody in these songs to warm your hearts and bring us more closer to our loving God. Thank you. Oi, Ramnaobing, ringphālei. Ningainao chi chang horkhor thāda khormeisine. Yasho khaniwui amingnava, iwuinava Timpui, ishāmeinava. Oi, Ringom. Now I request. Oh, athum shokkahaibingli Tangkhul ngashanna mathāmeikhala sai. Yo, mathāmei chithā ko. As, ili mathāmeiya. Aja ili ngazin li rāzangkahai katongli, luishida program hi mathālāk eina mapung phā, program akha sāsa da hānglei. Choda kupsangvai. Yāmeisei. As, yāmeilu. Pangmeisei. Pangmeisei. Cho. Yāmeisei. Yāmeilu. Thank you so much. Now I request Doctor Robert Shimray, Executive Secretary, Manipur Conference SCA, to offer the opening prayer. I request his wife, Madam, as well to come on the stage. With love, we present this, a token, a bouquet as a sign of a token of love. Robert T. Shimray, he is serving as a Executive Secretary, Manipur Conference SCA. And Madam, her name is Madam Leimiwon. I request for opening prayer. Aja ngayāwui program maphokranglakha, ithum seihā sāngarumra. Kha program khuikāpai khavai seihā masāranglakha, ishi Manipur Conference wui mathun sāda Happy Living Gospel Festival ngayā atam tharanli salam kachungkha mikādalei, chiphunkādalei. I, on behalf of the Manipur Conference of Seventh-day Adventists, brings to all of us a very good wishes tonight at this beginning part or the opening ceremony of our Happy Living Gospel Festival. May God bless all of us. And so to begin our ceremony program, we will have a word of prayer as seated. Let us close our eyes. Seihā sāngarumsa. Kazing ngalei kasā Akhava Varivara, aja Langpongdawui program li nana zangmihaida, ithumli anglāk eina kupsangda, manglārin ponglila thozir eina samphang khangasakwui vang Varivara, ningshida mararmana. Langmeida hikathā program khuirāpai khavai da Happy Living Gospel Festival hithāda rungkhavai kajiwui program kasāli nali pomamanda nana ngahānkākhami vang ningshishihaiya. Hiwui lungli matailāk eina Doctor Paoring kala awui team bingna yongshang yongtāda zatung zatvāda tarākhawui program sālaga hikathā kaphaning ungshungpai khavai nawui luiramli Varivarawui leikashi kaji hi mataimeida phaptāpai khavai da ishi East Circle Ukhrul District Headquarter li hithāda rungpai khavai da Varivara anala tarākha hotnada awui team bingnala kasā hili nana zangmi kajiwui shākhina. Shimkhurli, Doctor Paoringwui shimkhur, kala awui team li nana chungmeida somilu, awui ministry lila. Phasā khamathā eina okpai khameiya minister la ngasāngasakmilu da poli. Langmeida shimvak hi ngarānyei kasā darkar kasāwui vang, hili matailāk eina initiative kakhui Chief Coordinator Doctor Kapangring kala awui team bingna yongshang yongtālakha, ningyāng lan atam chikatlaga, Varivarawui vangna da chikatta sākahai saikora hi arui ngayā phokhaoki. Doctor Kapangring, awui shimkhur, kala awui team binglila Varivara nana kazingramwui makhavāt sokhami chi tāshungmilu da poli. Langmeida hili individually nawui vang da chikat kahaiya saikora otsak ayayāva eina, kala field workers, circle leader na thānda ningyāng katonga zanglaga sāmikahai chiwui vangla Varivara nana chungmeida somilu. Manipur Conference of Seventh-day Adventist na hithāda sokhami Katongawui mahut sāda nana kahāngmilu kajiwui tākam eina sokhami khuiphungda leilei Varivara, kaphungtung hiwui members leida khalei church matinala rāzanglaga hithāda program li ajala ngarummilaga, arui ngayāla church matimang maningla, khongnairam katonga rāzanglaga, Varivarawui gospel concert laa kasā hili rāzangngaiya da rāzangkahaibing chungmeida somilu Varivara. Langmeida marākhararabinglila nana somilu. Arui ngayā hili mapung phāngasak khavai vangda, chikatmi kada, kaho invite kasāli, laa sāki kaji group, team saikorali Varivara, nawui sokhami tāshungmilu da poli. Athumna chikatngai rirui eina Varivarawui vang shākhi sākada kharābing, Varivara akharok, akhon khamathāla milu. Athumna laa kasā chimang einala, khamathā chimang eina matanghaila, ithumwui ningpamlila sāzamida, Varivarawui themsak, Varivarawui leikashi, lumashan tāshung khamiwui sharukna kaji shānkhuida, aja ngayā hili rāzanghaida khalei mi saikorali Varivara nawui sokhami makhavā chi tāshungmilu da poli. Ningshilāka, program hi nana haophokmilu. Nawui shākhi ngasāka, khamatuiyala, laa kasāla, khayangala, khanganāla, saikora hi nana zangmida sokhamiya ngasākapaiya program ngasāngasakmilu. Kachikathā problems makachā rāshokki kaji saikora eina kanmihaida, arui ngayāwui program hi nana haophokmida ngachangmilu da, katongawui mahut sāda, ina Jishu Khrista ming singda kapona, kazingram shākāmilu. Amen. Thank you for the prayer, Pastor. And now we are ready to start our gospel concert. Enjoy the company and collective sense of purpose that bring us together tonight. Onward we go with a ride filled with inspiration and praises. The world is full of diamonds and gems, and tonight we have some of them here with us. So first and foremost, I welcome a female groups, the Masotkhon, to come on the stage and take their time. After this Masotkhon, we have a choreography from local team, Meizailung Baptist Church. Hello, check, check, check. Hello, check, check. Hello, check. Hello, check. Check, check. Hello, check, check. Masotkhon has originally six members. At present, four members are present here. One, Miss Chungsangla Jajo. Number two, Yursari Kasomoshi. Hello, hello, hello. Third, hello, Thotsempi check. Luithui. Hello. Miss Phayo Moinao. One of the members, original members have left for Bible study to Singapore. Her name is Warchanpi Shaiza. And the other one is Reiminao Awungshi. Presently, he is a pastor at Ningchou Baptist Church. Now I give the time to Masotkhon. Sorry. Before they start off with their songs, we would like to give a small token of appreciation. Would you kindly receive them? Thank you. Now we give the time to Masot Khon. Check, hello. Mati sāki ya kha kubai ya. Legacy tui. khaleiya Proho, atungshongwui lukhamashanna huimida ili somi. Awui leikashi samphang haoda, laa sāi manglāna, katang makhavaiya Proho, mingli sochikatra. Semma Proho pāngtem shingmei, ningna mashānkhuira. Ningchuk themlāk eina rākhui haoda, shimkhur ngasotnao samkami, mirin peichaoda. Zingham zingrot nana somihai, namingli khayāshi chingra. Khavāt makhaleiya Proho, atungshongwui lukhamashanna huimida ili somi. Awui leikashi samphang haoda, laa sāi manglāna, katang makhavaiya Proho, ningli sochikatra. Chithāda sokhami chingri kahai, nawuili shānkhui haoda chānsang aisho. Na ngalemli hāngngaisho, ni khamorna leikashi tui. Khavāt makhaleiya Proho, atungshongwui lukhamashanna huimida ili somi. Awui leikashi samphang haoda, laa sāi manglāna, katang makhavaiya Proho, ningli sochikatra. Katang makhavaiya Proho, ningli sochikatra. Amen. Kazing hamluira. Muiyāna khaluimi tangmangting, khaleilakha zingpā ta nao sāda matakhak kahai lukhamashan hi ithumwui testimony wui laana. Matakhak kahai lukhamashan, ina khi sāhaoda hiyākha leishimihai. Kaikazang kahai wuklung hili nana raimida mirin kathar miluiya. Amen. Ningshinaire, nathum tongli ringphāmeiranu. Thank you so much, Masokhong. May the God continue to bless your group. And yes, we can feel the passion as you sing. It was an eye-opening moment indeed. And I believe the Holy Spirit is working on us through the gospel. Now I have the distinct pleasure of introducing our next performer, the Logo team. I request the logo team to come on the stage and take your time. As the logo team get ready, I request your pastor, Mr. Soyarpam, Pastor Soyarpam Raleng, Mazailung Baptist Church, on the stage to accept a token of appreciation. God loved us from the very start, and I got the love in my beating heart. And spread that love all across the earth, and tell everybody what His love is worth. Come on. So let God hear the praise from us, yeah, and love people like the Savior does. Hey. And you ain't never gonna be the same when you LOVE in Jesus' name. Yeah. God's love is like the world. Hey, hey. We're gonna love each other. Come on, everyone. Reach out and love someone. LOVE. We're gonna love each other. LOVE. God's love is like no other. LOVE. We're gonna love each other. Come on, everyone. Reach out and love someone. LOVE. We're gonna love each other. Thank you so much, Logotim Meizailung Baptist Church, for the energetic and lively performance. May God bless you. Now I would like to invite Dr. Paoring Ragui, Evangelist, Doctor of Pastoral Studies, ordained minister, on the stage to take the time for presentation and introduction of our esteemed speakers. Hello. Kathā kateoteo ringphāpok haira. Aruiya team khanimang shokta tara dang, aja team tharāda chiko kashung jiko. Ene yang mapihaifase, ringphārumse. Atang rimeikapta masot khonpashina laa kasā chi maringphādo. Nathumwui na chi hāng kateoteo mangthudo. Masorna jo mangthuramne ya. Hiyākha kasikri kathāda ngathurda yang. Kha ningne ringphāko yo. Ajawui gospel hithāda concert leida khalei kaji hi ringphā kachangkhate. Ithumwui hithāda yangkakha, "Jesus is the answer for the world today" da hāngdalei yang. Arui okathui hi Lord Varā tarākha eina leida khalei atam, khi shokni khala makhalei atam hili ithum Varivarali kachiham maningra, khangatei upai maleimane kaji chi ithum ningli chi phaningkhuise, laga ajawui manglārinwui nitrei, aja hapta peida sāvā kaji hili, aja athang masot khonna mati sākhaimane la, akhama ngazinra, ngazin ngazin athumna laa tekhamatei kachungkha sāvā fure, eina ishiwui Pastor Jim Park na Varivarawui tekhamateiwui tui ana matuimiching kajine, pung 6 eina haophoka pung 8 eina tangda. Chieina akhamava lecture nganāre, eina ithum chili mataimeida nganāngarumphai sāse yang. Arui nathumna laa yangda khalei chi, aruiya thāda katonga munlāk eina makatheira zangdalei kha nathumwui YouTube li live eina chitheimidalei. Arama unglaga ra, mathāda arui makathei chi aramra ningsangmeida yanglaga, kakharatra milira munmayangkhui khavai sāse yang. Logotim pashira ningshi kachangkhat haire. Ashi Pastor Soyarpam Ralengna thānlaga Meizailung Baptist Church ashina hili, arui hili shongok kathān tāmi kahai chi, ya, ringphā kachangkhate, ira khanukli ngok trai jine kha, mirror zanghaokida khangok chi mong matāthui yang. Anyway, ringphāi, Doctor Paoringli aksida mangāli karcho, ini hi kapā mayar mathāmei khala yangurara. Yang, nathumna compare sāmiro thāda yang, khipā chuimei, khipā nemmei, thāda yangse. A hi California wui eina, kachangkhat a hi Tangkhulnaone. Laga Tangkhulnao laga katāli pamda khaleine. Laga ana tekhamatei ot sāda khaleine. Laga ithumli hithāda music concert la sāngasak, Open Door Ministry da awui, chithāda ana chishong chi ot sālaga ithumli hithāda Varivarawui tui mathāmeida shākhuipai khavaida chishongwui mira thānunglaga ana program hi hithāda lungkhamine. Maringphāmara, aksida pāng kaphemi haoshira vang. Chi yarui saikorana, nali ringphā kachangkhate kaji chi kachitheine, Doctor Paoring. Na okpaimeiranu. Na athang 74 years kaji chi nganuilāk eina leifui. Na hi 740 karpai ko. 740 khamarnak jing ya. 120 shi kamihaoseo. Nimra Tangkhulwui context eina ya. Kaja ara sāsheng haora. Ya, da ithumla sāsheng hai sārao kida zingkum makateo kumrama ajo, achara khuin je, Matthew Salarong chi 969 okthui stiang. Most aged. Da chithāda ithumla sā, thāda mashai sān je ithumla 969 point la karhon te. Anyway, Doctor Paoring, you're welcome back home. Nali ringkaphāwui gift naora akha mingaiya. Ya, mamira jo ya, ithum naonda ya. Tangkhulla gift nao mamikha mungshungne. Chi nathumna tamchithei vang chithāda. Nareva chi necktie eina khrungungli masumihaora, Bokeh akha mihaora, muffler langcha mihaora, laga thāda phonda akhama first flight li California chokārora. Iramnaona. Ya, ya. Thāda leikashiwui pāngrānnao hi khangarān mihaosa yang. It may not worth much, but it is a token of love. I would like to call Mrs. Pauring also on stage. Puring, Puring. Mrs. Puring. Kārāda khalei hina awui apreivana. Ina athang ngahānkahaina. Ani hi ngaraicham chimna. Hiva hina karphangkha, hiva hina diksi. Yang, ana marao shuni ko, laga ana manak shuni je. Chieina mina phone sākha ari ngazekahai memrao ka, ari ngazekahai memrao. Yang, chieina finishing touch leida kajikha apreivali phone sāngaimei ji mina hāngda. I was just telling that he is more rough and you are more smooth. You're more minute in all activities. Any activity should perform very calculative and very accurate and very perfect. That is what I want to express. So, just a token of our appreciation, we want to give this bouquet to both of you. Thāda live li zatda khaleina anili kapmihaora, ireva thāda hili lākhavai sāra yo. Kajiva, iva. This is not ornament, this is cultural, okay, please. Because some may think this is ornament, but this is cultural. This is a way we welcome our guest. So we are so thankful. And now, khangateitei ana thankhung thik leiwo. Kacharla, khanangla, thāda yang. Thāda morhak shok, makshok, ayur chacha chibing jire iva, tackle masārarmara. Kaji athumwui hi, athumwui pronunciation na ngatei, athumwui thāda, athumva khangateitei. Yang, kashai shokra, chieina chiva chiva, athum shokpamda, ana hotnāthuranu. Yang, so I hand over this mic to you and you can introduce the whole congregation one after another and the whole night you can go on with the introduction. No, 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 only from those you have come along. Okay, please. All right. First of all, we would like to invite our missionaries to come up. We will call you, we'll just come up here. Then I will introduce all of you. Athum kāmamanda leirakha, missionary kachungkhava mungtangranga. Shongfali zatra, kaikhana akhama ungra, kaikhana Monday li ungra, ot sāsārao kada, ngatei ngateida khaung, program semkahaina. Chimni kamungrarthu kajaora. Chieina, avāva eina kakā atam tharan, ina thāda samrāpaina, atam mazanglākla, introduce sāmisāraoke. All right, the last shall be the first, and the first shall be the last. Maningmara, chieina, ishi Ayo eina Le, we would like you to come up here also. Nira Thailand wui eina kharān, but I'll introduce all of you. Rimeikapta, just come forward. Let's not stay too long. Singsarna. Okay, rimeikapta Doctor Steve and Mrs. Yang Laura Steve Neradi. Please raise your hand. Doctor Neradi hi, okay. Give me my minority. Chimninga athum. Jo, Doctor Neradi chang, chieina Mrs., oh, okay. Okay. Jo, thākha, next. Doctor Neradi hi biology, university wui biology, head of the science department wui ojā sākasāna. Kha ara retire sāhairakha, Loma Linda University School of Medicine lila admission officer eina leikasāna. Doctor Nairati hi dharma khareiya, Vareli shitkasanga mi akhana. Ana iri ngasoraga, matishida India li unghaira. Doctor and Missus Nairati apreivana nursing school wui professor kasāngkha sākahai ojāna. Ana ngayāshongra hili evangelistic meeting sāmamanda leirakha, anala lecture sāra. Kathāda ithumwui mirin ringphāpai nikhala kaji lecture chi rāsāra, Missus Nairati chang, Laura Nairati. China Doctor and Missus Nairati chang, apreiva eina agahara. Chieina kakhanena Kelly, Ma'am Kelly Pekarek. A hila nurse kuphailaga kasāngkha hospital li ot sālaga aruihon ngasāmda khaleina. Chieina ngasām mamanda leirakha, India li ungsak chieina ringphālāk eina ishiwui team li ngasong kajina, anala lecture thangya, thangkhani kathum lecture sāra. Chieina alila welcome sāsa, Miss Sister Kelly. Alright, ani hi California wui eina khaungna, chang, ani hi. Chieina chiwui thili Puring, ishi Puring. Marakhare ina ali sāshira hokjinda. Kha ava kaphang rānonda. Kachangkhat eina. A mazatkha i kharam mavām. Kha i kharam vāra jiakha a ili ngashophungra. Chi iniwui policy. Chieina a hi ojā sākasāna, Adventist International Institute of Advanced Studies University li ojā sāsai. Kala naoda President wui Executive Secretary la sākasāna. Kachangkhat eina hāngsa jiakha ana University President shiniwui Executive Secretary sākasā sāsai. Ara retire sāhaira, kha retire sāsai jirara, USA li retire sākahai vang eina khikhala hospice company wui medical record li ana secretary officer sāda aruila ot sāda khaleina. Kha awui mataimeikapta awui atam hi arungrali yangpamda khalei chi awui ot kasāna, yong. She has three grandchildren, and that is looking after them, training them to be good boys and girls is her main profession now. Aside from that, she prepare good food for the family. All right. Oh, maraida, aming mahāngmaida, awui aming hi Purisima kajida Ocampo, nang Purisima Ocampo. Kha awui nickname Puring ji. Puring da hoi. Iwui mingna Paoring jina, confuse masāhairo. All right. Chieina ina angthor hānghaora. Shimkhur mashitak eina kapam hi kana tamphungra. Kala ithumna intentionally eina ot sā kajina. Chieina ana mission trip ungra kaji eina ashi achonrila hongda khaleina hi. Mrs. Teresita Rosete, yang Mrs. Teresita Ocampo Rosete. A hi kasāngkha university wui ojā sākasā ngarānaona. A hi Spanish, yang tui wui ojā kasā ngarānaona. Ara chi ot kasā mang maningra, nurse, registered nurse kuphailaga kasāngkha nurse, khikha civil hospital wui nurse sākasā ngarānaona. Aja unglaga naoshinaolila kachungkha tamchitheimi khavai ali assignment mihaira. We are very delighted that you can come with us. Chieina chiwui next chi Mayo Ragui yang, ikatona hi. A hi iramlila MM School li principal sākasā, Philippine li master course kuphailaga iramli unglaga ojā ungkasāna. Kala principal la kasāng kasālaga Thailand li ojā sākahaina chi mission school wuili. Apreiva ungra da shongfa zatphok kahaina. Calcutta li ungshung chieina laibak kashi chi, awui visa chi mathāda, visa chi expire sāhaira kasāna. Chieina ali landing permit, kala hili ungkhavai permit mamithukada, apreiva chi wukhananglāk eina hanvā kahaina chi. Chieina a hi mareisai jilala, marei hili mu aruijing mareisai jilala, ithumwui vang ana seihā sāmira da pao hi mihairo da ili hāngngai. Luisa Dorado Ragui yang, a hi Thailand, Bangkok li ot sāda khaleina, ashi school akha lei. Chieina aniwui nao Le, a hi nurse, Leishirin, Tangkhulwui eina Leishirin, Le, short yang, kapai eina Le, ani thā ungda khaleina hi. Le hi nursing kupai kupkahaida, BS nursing kuphailaga Thailand li kupkachinda hi. Ara medicine doctor sākhavai lairik tamphok haira, kum akha tamhaira, Varena mayāmiakha thaklāk eina a doctor kuphaora. Chieina missionary doctor eina iramli ungkhavai ina hāngda khaleina hi. Tangkhul mafuthuirangai, Tangkhul mayarnao phāmeosang. Cho, china. Last but not the least, but very important man. Aja khaung hili, Pastor Park, Doctor Park, Evangelist Park, Tangkhul Naga Park. Chieina Naga Park. I hear important sāmeikap kaja, thangngayā kachida pao kaphā, nathum ithumna kathāda Vareli ngavaplāk eina pamshapni khala, kala kathāda Varena ithumli sokhami chi ithumna singshapra khala kaji pao tamchithei kajina. Chiwui vang eina ali welcome sāsa, Doctor Park. Aruila a hi Loma Linda University li ojā sālaga pamda khaleina. A hi evangelist na. We welcome you to our place here. May the good Lord bless your ministry and your service. Pāng kaphā mihaosa vang, kala we are very happy. Thank you very much. Ithumna hithāda ungkashap hi Varewui khangarān khamina. Ringphālāk eina Bible tui, Varewui tui nganāngaroksa, kala ngasotnao sākhuilaga shimkhur akha sāda ringphālāk eina ngasopam khavai sāsa. Varena nathum katongli somiranu, ringphālāk haira. Thank you so much, Doctor Paoring Regui and his team. We hope that this Gospel Festival program will lead us all into an even closer relationship with God than ever before. Next, we have a presentation from Ukhrul Central School. And as Ukhrul Central School students gets ready for their performance, we would like to call the principal, Sir Robert Meitei, on the stage to accept our gratitude. We would like to call the principal, Sir Robert Meitei, on the stage to receive our gratitude. Sorry, there's a slight mistake. Not the students of Ukhrul Central School, but a performance from the Ukhrul Central School teachers and staff. Oh. Sir Robert, would you please come forward to accept a gratitude from the organizing team? Sir Robert Meitei. He is the principal of Ukhrul Central School. Thank you, sir. Thank you so much, Ukhrul Central School teaching staffs and teachers. Next, we will have the Calvary United Music and Worship Team. I would like to invite the Calvary United Music and Worship Team on the stage now. And after which, I would like to request the Ngariching Living Center to get ready after the Calvary United Music and Worship performance. Let's invite Calvary United Music and Worship Team on the stage. Hello, check, check. As the Calvary United Music and Worship Team gets ready for their performance, I would like to invite the proprietor of the Calvary School of Music, Miss Rinchui Horam, on the stage to receive a small token of gratitude. Miss Rinchui Horam, would you kindly come on the stage? Check, check. Hello, check. Hello, good evening. Good evening, everybody. We are Calvary School of Music and Worship. So we are from a music school. So we are asked to, you know, to lead a praise and worship for just a few minutes, you know. So we will not be performing, you know, but we'll be singing together. We're gonna all take part in singing, and we're gonna worship, and we're gonna shout, we're gonna praise Him. All right? All right. Can you off the light? That two line. Yes. Yo, guitar mingla, guitar. Check, check. Check. Check, check. Check, check, check. Check, check, check. Check. Keyboard pangnai, monitor li. Check. Check, just a few minutes. Just a few seconds. Singer shokleila. Check, check. Just bear with me for a few minutes, few seconds, okay? Cheers. Shokai, shokai. Let me read the word. Psalms 150. Praise the Lord. Praise God in His sanctuary. Praise Him in His mighty heavens. Praise Him for His act of power. Praise Him for His surpassing greatness. Praise Him for His sounding of the trumpet. Praise Him with the harp and lyre. Praise Him with the timbrel and dancing. Praise Him with the strings and pipe. Praise Him with the clash of cymbals. Praise Him with the resounding of cymbals. Let everything that has breath praise the Lord. Amen. Amen. So I'm gonna sing. I'm gonna say, "Let everything," and you please follow me. Okay? All right? Yes. Mi tarākha pamlei, full of people. And I wanna hear some voice, some shout of praise, all right? Let everything. Come on. Let everything. This choir. Let everything that has breath praise the Lord. One more time. Let everything that has breath praise the Lord. Praise the Lord. Come on. If you know the song, just sing along and worship. I praise in the valley, praise on the mountain. I praise when I'm sure, praise when I'm doubting. I praise when outnumbered. I praise when outnumbered. Praise when surrounded. 'Cause praise is the water my enemies drown. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord. Oh, my soul, praise the Lord. Praise the Lord. Oh, my soul. I'll praise when I feel it. Praise when I don't. I praise 'cause I know you're still in control. My praise is a weapon, it's more than a sound. My praise is the shout that brings Jericho down. You sing. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And I won't be quiet, my God is alive. How could I keep it inside? Praise the Lord, oh my soul. Yeah. Yeah. I praise 'cause He's sovereign. I praise 'cause He's faithful. I praise 'cause He reigns. I praise 'cause He rose and defeated the grave. Amen. Can we shout amen? Yeah. Come on, we'll sing. I praise 'cause You're sovereign. Praise 'cause You reign. Praise 'cause You rose and defeated the grave. I praise 'cause You're faithful. Praise 'cause You're true. Praise 'cause there's nobody greater than You. I praise 'cause You're sovereign. Praise 'cause You reign. Praise 'cause You rose and defeated the grave. I praise 'cause You're faithful. Praise 'cause You're true. Praise 'cause there's nobody greater than You. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, quiet. Oh, I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it inside? I won't be, oh, I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it inside? Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. I wanna hear sing, you sing. You sing, praise the Lord, everybody. Praise the Lord, oh my soul. Come on, one more time. Praise the Lord, oh my soul. I won't be quiet. Oh, I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it inside? We sing praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. We sing praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Let everything, let everything that has breath praise the Lord. Amen. I know you know this next song. My Jesus, my Savior. Lord, there is none like you. All of my days I want to praise the wonders of your mighty love. He's my comfort, He's my shelter. You know the song, right? Let's sing. Let's worship. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty, my comfort. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. We sing, shout to the Lord. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Down in majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. Yes, Lord. My Jesus, my Savior. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship mercy, power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compared to the promise I have in you. Sing, shout to the Lord. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. Sing, I sing for joy. I sing for joy at the Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Can we all rise up? Can we all stand? Those who are able to stand. Yes. This is a very common song. Everybody knows this song. It is all because of His amazing grace and amazing love that we are here. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. That saved a wretch like me. I'm here because of His amazing grace, because of His amazing love that saved a wretch like me. I was a wretch, I was lost, I was blind, but now I am found because of His amazing grace. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Yes, now I see. 'Twas grace. 'Twas grace that taught my heart to sing, and grace my fear relieved. How precious did that grace appear, the hour I first believed. My chains are gone. My chains are gone. I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. In like a flood, His mercy rained, unending love, amazing grace. The Lord has promised. The Lord has promised good to me. His word, my hope secure. He will my shield and portion be, as long as life endure. My chains, my chains are gone. I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. In like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. Yo, it's amazing grace. Can you lift our hands? Can you light? Can you onto your flashlight and raise a hand, everybody, every people in this room. I'm gonna sing this beautiful last verse of Amazing Grace. Everybody who is holding a phone, can you raise your hands? Light up, light up the sky. Yes, it's beautiful, right? It's beautiful. Every light. The earth shall soon dissolve like snow. The sun will bear to shine. But God, who called me here below, will be forever mine. You are. You are forever mine. My chains are gone. I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. In like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. One last time. My chains are gone. I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. In like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace, unending love, amazing grace. Amen. You can see. Thank you so much, Calvary United, for coming and worshiping together with us tonight. Now we have a Ngarinching group, Ngarinching Living Center group. I request the proprietor, T.H. Ricard, to come forward and receive the things from the organizing committee. I request T.H. Ricard, T.H. Ricard, proprietor of Ngarinching Living Center, to come forward and accept the thanks, receive the thanks from the organizing committee. Hello. Hello. Hello? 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 Check, check. Upcoming, we have a Pam Kindergarten and choreography from UBC Youth Ushers. Ina okathui hi kānhailaga, yarkhamayarramli Proholi ngasoda mungra, ana Bibleli hāngkahai, Jishuna kharā atam chiya rikhān khanga sheithāda rāra atam chi masāngluimara, ningkharikta honpam sālu, ana rāki kachi atam phaningyanglu, Biblena hāngkahai. Thangkha Khristanala rāluishitra, ana kharā atam khipānakha mahāngrarma, ana Bibleli hāngkahai, Jishuna kharā atam chiya rikhān khanga sheithāda rāra atam chi masāngluimara, ningkharikta honpam sālu, ana rāki kachi atam phaningyanglu, Biblena hāngkahai. Kakhanang ringkashi kānthuihaida, leikashi ngasotnao samngarokra apam chili, ana Bibleli hāngkahai, Jishuna kharā atam chiya rikhān khanga sheithāda rāra atam chi masāngluimara. Raikhawui khon chi nganāyanglu. Yurchāt saikora Vareli malaiser haira. Bichar akhava chi rārada lei. Atam kaho chi ithumna matheima, kasuirak eina rāra, nana Jishuli samphang khavai vang ngarān hairala. Okathuiwui rot khamaratna, chinao ngarā khamashida, leishi khangarokla shimān haira. Akha eina akha mamayāthura, shimkhur saikora leikashi suitāser haira. Bichar akhava chi rārada lei. Atam kaho chi ithumna matheima, kasuirak eina rāra, nana Jishuli samphang khavai vang ngarān hairala. Aruihonwui Vareshibing hi kaphā kaho maleithura, sinā lupā mangli ngahomda lei. Kathem kashāng mangli kharom zatda lei. Kaphā kaho chi katāva nothāser haira. Bichar akhava chi rārada lei. Atam kaho chi ithumna matheima, kasuirak eina rāra, nana Jishuli samphang khavai vang ngarān hairala. Nana Jishuli samphang khavai vang ngarān hairala. Thank you so much, Ngariching Living Center. Ngariching Living Center is dedicated to stand with physically and visually challenged. Thank you so much. May God bless you. Next, we have the Pumps Kindergarten. Pumps Kindergarten is established in the year 2009, and presently they have 14 teaching staffs. And their theme is Learn, Lead, and Succeed. I would like to invite Pumps Kindergarten on the stage. I request Pumps Kindergarten to kindly take the stage. Pumps Kindergarten is not only about education, it includes their extracurricular activities like music and other various activities. And presently, their supervisor is Pamshonla R. Shimray. While the students get ready to perform, I would like to request the supervisor, Pamshonla R. Shimray, to kindly receive a token of appreciation from the organizing committee. Miss Pamshonla R. Shimray, would you kindly come on the stage? Thank you, Pam Kindergarten, for your wonderful and mesmerizing performance. Akhama hi free medical camp leira, pung atamna 10 AM to 2 PM. Free medical camp leira, atamna 10 AM to 2 PM. Apamna Town Hall li, chieina rāmiserlu. Thank you, Pam Kindergarten. May the good Lord continue to bless you. It is indeed a special moment tonight. We invite UBC youth ushers on the stage for the choreography. UBC youth ushers on the stage. Subsequently, we'll have Leishirin Ragui song, a special song from Leishirin Ragui. I invite UBC youth ushers on the stage. Any representative from the UBC youths? Hormung. Homung, Mr. Homung, I request Mr. Homung to come forward and receive a token of our gratitude. Mr. Homung. You search me out, now I'm caught up in your grace. I heard my name across the ocean. You pulled me closer, the current changed. You showed me life, a new horizon, a silver lining, a brand new day. And I'm like, ooh, I can't find the words to say. And oh, you're higher than I'm always in love with you. Who opened my eyes to see and poured out your heart for me. My God, my God, you're indescribable in every way. You search me out, and now I'm caught up in your grace. I just can't fathom, I can't make sense of how you love someone deserving never ends. You give me freedom, it leaves me breathless. My glimpse of heaven is life with you. Now there's no fighting this gracious rhythm. I lift my hands, I embrace you. Now every time I go, I can't find the words to say. And oh, you're higher than all my ways in love with you. You open my eyes to see and poured out your heart for me. My God, my God, you're indescribable in every way. You search me out, now I'm caught up in your grace. Hebrews 12:1. Hebrews 12:1. A huge cloud of witnesses is all around us, all around us. So let us throw off everything that stands in our way, stands in our way. And let us throw off any sin that holds on to us so tightly. And let us keep on running, keep on running, keep on running. The race not down. Let us keep on running, keep on running, keep on running. The race not down. Thank you so much, UBC Youth Ushers, for the interesting, eye-catching, energetic performance. May God bless you. Now I would like to request Miss Leishirin Regui to come on the stage and render us a special number. I would like to request Miss Leishirin Regui on the stage. Well, it's such a wonderful honor for me to be back here in my hometown in Ukhrul. It's been, well, a very long time, and I'm so happy and glad that I could be here today. I asked my uncle what the theme was for this year's crusade, and he said, "Oh, it's about happy living." So I was thinking, okay. And the first song that popped into my mind was the song entitled Tomorrow. Let us pray, and I pray that with this song, we will choose God today and not tomorrow, that we may continue to live our lives happily and holy for Jesus Christ, our Savior. Thank you. Varena Somi Runo. Leishinaiko. Jesus said, "Here I stand. Won't you please let me in?" And you said, "I know tomorrow." Jesus said, "I am he who supplies all your needs." And you said, "I will, but tomorrow, tomorrow, I'll give my life tomorrow. I thought about today, but it's so much easier to say tomorrow. I promised you tomorrow. Better choose the Lord." Won't you please take my hand? And you said, I know, but tomorrow. Jesus said, I am he who supplies all your needs. And you said, I know, but tomorrow, tomorrow, I'll give my life tomorrow, 'cause I thought about today. But it's so much easier to say, tomorrow, who promised you tomorrow? Better choose the Lord today, for tomorrow very well might be too late. And who said that tomorrow would ever come for you? Still you laugh and play and continue on to say, tomorrow, forget about tomorrow. Won't you give your life today? Oh, please, won't you turn your face away? Tomorrow, tomorrow is not promised. Don't let this moment slip away. 'Cause your tomorrow very well might be today. Thank you so much, Lei, for the beautiful and meaningful song. Now I would like to invite Eden Home on the stage. Eden Home. Eden Home will be presenting a Bible recitation and a song. Eden Home. Yaruili kachishat akha sāngai, tara mangfai hi khamong zangkhavai hiwui right side vakli haimida lei. Tara mangfai hi chiwui eina khuilaga mangmipaira. Eden Home wui proprietor na stage li mangāli rāmilu. I would like to request the proprietor of the Eden Home to come on the stage. Psalm number 139, verses 1 to 14. O Lord, you have searched me and known me. You know But when I sit down and when I rise up, you discern my thought from afar. You search out my path and my lying down, and are acquainted with all my ways. Even before a word is on my tongue, behold, O Lord, you know it altogether. You hem me in behind and before, and lay your hand upon me. Such knowledge is too wonderful for me. It is that I cannot attain it. Where shall I go from your spirit? Or where shall I flee from your presence? If I ascend to heaven, you are there. If I make my bed in Sheol, you are there. If I take the wings of the morning and dwell in the uttermost part of the sea, even there your hand shall lead me, and your right hand shall hold me. If I say, surely the darkness shall cover me, and the light upon me be night, even the darkness is not dark to you. The night is bright as the day, for darkness is as light with you. For you formed my inward part. You knitted me together in my mother's womb. I praise you, for I am fearfully and wonderfully made. Wonderful are your works. My soul knows it very well. Psalm number 139, verses 1 to 14. We are women, women of faith, united in God's love, sisters in Christ, looking to Jesus to lead us each day. We are women, women of faith. We are bound in love for one another. We share faith in God and we're committed to each other. We are sisters in Christ Jesus, desiring to serve, leaning on God's promises, standing on His word. We are women, women of faith, united in God's love, sisters in Christ, looking to Jesus to lead us each day. We are women, women of faith. We will glorify the King of Kings. We will glorify the Lamb. We will glorify the Lord of Lords, who is the great I am. Hallelujah to the King of Kings. Hallelujah to the Lamb. Hallelujah to the Lord of Lords, who is the great I am. We are women, women of faith, united in God's love, sisters in Christ, looking to Jesus to lead us each day. We are women, women of faith. Thank you so much, Eden Home children. Eden Home is an orphanage home which is situated at the outskirts of Ukhrul District Headquarters, approximately 3 kilometers away from the headquarters. Thank you so much, Eden Home children. Now I would like to invite Echoes of Hope on the stage. Echoes of Hope, you may kindly take your time. Echoes of Hope. Check, mic check. Check, check. Check, check. Check. Check, check, check. Hello, check, check, check. Check. Check, check. Check. Check, check. Gonna sing just as long as it takes for a song to make sad heavy spirits free. I'm gonna keep making music that carries the secret that Jesus is liberty. I'm gonna turn off the sound that will drag people down to the beat of despondency. With a sweet happy tune is coming soon for children like you and me. It's a song that will carry a message along through the dances of folk and night. And the tune is the rope that can throw man hope when it's going down for the third time. It's a sweet melody that can cut your heart free from the chains of the past defeat. You can suddenly see through the sweet harmony a path for your wandering feet. I'm gonna sing just as long as it takes for a song to make sad heavy spirits free. I'm gonna keep making music that carries the secret that Jesus is liberty. I'm gonna turn off the sound that will drag people down to the pit of despondency. Within the sweet happy tune is coming soon for children like you and me. Don't tell me the world is a hopeless old place and I might as well just give in to the doom and gloom. Life's a waiting room for the bold that will blow us all in. I can sympathize when before my eyes is the hope shining bright as day. I gotta follow the song that keeps drawing me on, with the feet dancing all the way. I'm gonna sing just as long as it takes for a song to make sad heavy spirits free. I'm gonna keep making music that carries the secret that Jesus is liberty. I'm gonna turn off the sound that will drag people down to the pit of despondency. With a sweet happy tune is coming soon for children like you and me. I'm gonna sing just as long as it takes for a song to make sad heavy spirits free. I'm gonna keep making music that carries the secret that Jesus is liberty. I'm gonna turn off the sound that will drag people down to the pit of despondency. With the sweet happy tune is coming soon for children like you and me. I'm gonna sing just as long as it takes for a song to make sad heavy spirits free. I'm gonna keep I'm gonna sing just as long as it takes for a song to make sad heavy spirits free. I'm gonna keep making music that carries the secret that Jesus is liberty. I'm gonna turn off the sound that will drag people down to the pit of despondency. With the sweet happy tune is coming soon for children like you and me. I'm gonna sing just as long as it takes for a song to make sad heavy spirits free. I'm gonna keep making music that carries the secret that Jesus is liberty. I'm gonna turn off the sound that will drag people down to the pit of despondency. Within the sweet happy tune is coming soon for children like you and me. Yeah, we with sweet happy tune is coming soon for children like you and me. Ithumna kayākha wukkhanang sālala, ithumli kacho kachungkha leisālala, Varivarali atam kachida masot khingayiya kaji hi laa china ithumli hāngmihaira. Arui ithumna khiwui vang namaso ngayikhala, Varivarali khiwui vang namaso mingayikhala kaji hi aruila yangngarumra. Khiwui vang khala jiakha Varivara ithumli, ithumwui Varivara hiva awungawui awungana, haophokana, kala katangana, kala Lords bingwui Lord, Lord bingwui Lords na kaji hi laa hina hāngmilei, Alpha and Omega. Check, check, check. I heard a great voice out of heaven saying, "Behold, the tabernacle of God is with men. He shall dwell within them, they shall be his people, and Almighty God will be with them." He shall wipe away all tears from their eyes. There shall be no more death, neither sorrow nor crying, and no more pain. The former things are all passed away. He that sat upon the throne said, "Behold, I make all things new." He said unto me, "Write these words, for they are faithful and true." It is done. It is done. It is done. It is done. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end, the Son of God, the King of kings, Lord of lords, He's everything. Messiah, Jehovah, the Prince of Peace is He. Son of Man, Seed of Abraham, second person in the Trinity. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. Son of God, the King of kings, Lord of lords, He's everything. Messiah, Jehovah, the Prince of Peace is He. Son of Man, Seed of Abraham, second person in the Trinity. He is the Alpha and Omega, Omega, the Son of God, the King of kings, the Lord of lords, He's everything. The Messiah, Jehovah, the Prince of Peace is He. Son of Man, Seed of Abraham, second person in the Trinity. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. Son of God, the King of kings, Lord of lords, He's everything. Messiah, Jehovah, the Prince of Peace is He. Son of Man, Seed of Abraham, second person in the Trinity. He is the Alpha and Omega, the Son of God, the King of kings, the Messiah, Jehovah, the great I am, Seed of Abraham. He's the Alpha and Omega, the beginning and the end. Son of God, the King of kings, the Lord of everything. He is Lord. Echoes of Hope. Thank you for the lively performance. Before we conclude today's gospel concert, I would like to highlight tomorrow's program once again. Tomorrow, 20 October, day 2, Sunday, 10 a.m. to 2 p.m., we have a free health camp at Town Hall. 6 p.m. to 8 p.m., gospel message along with health talk and gospel song. Akhama 20 October Sunday, thang 10 a.m. to 2 p.m., free health camp leira, apamna Town Hall li. 10 a.m. to 2 p.m., free health camp leira, apamna Town Hall. List of doctors who will participate for free health camp. Dr. Hongprachan Hungyo, District Tuberculosis Officer, Dr. A.S. Kapangring, CMO Ukhrul, Dr. Sorengam Rugui, Forensic Specialist, Dr. Lucy Shaiza, Senior Medical Officer, Dr. Jenny Luikham, Dental Surgeon, Dr. Ramza Luikham, District Immunization Officer, Dr. Pamreila Grace, District Malaria Officer, Dr. Sunita T, Medical Officer, Ayush, Dr. Themyo Ningshen, Child Specialist, Dr. Yaringam Mahongnao, Gynae, Dr. Ningotring Raingam, Eye Specialist, and Dr. Ungnaoyar Ramrer, ENT. Doctors hibing hina akhama free health camp hili yangmira, chieina saikorana akhama free health camp 10 a.m. to 2 p.m. li Town Hall li rāmiserlu chi hi hāngngaida lei. Now to wind up our gospel concert service, I call upon ECAYF Choir to sing the closing song, and I request Pastor C. Pheirim to offer the closing prayer. Oh, sorry, Pastor Enoch. Pastor Enoch Ningshen, Circle Director. Ithumwui program kupsangpai khavai yaruina khayākashi eina nganingkalaga seihā sārumsei. Kazingramli pamda khaleiya ithum saikorali Kasā Akhava Varivara, okathui tangkhamangwui eina nawui matakhak kahai kahor china hoshokmilaga, nawui leikashi khon, nawui leikashi wuklungwui mikumo ithumli milaga, okathui tangkhamangli horngasak khavai ithumli ningmida, aja Happy Living Gospel Festival da ithumna mayonda lei. Varivara, rinda khalei hiva, okathui hi pungapa haira, okathui hi rot marā haira, okathuiwui thot hi makhaona haoda, naongarābing, mi kachungkha okathuiwui lāsak einala shimān kapai leiya, okathuiwui zatkhanā einala shimān kapai leiya. Kha nawui leikashi khon, nawui paokaphāwui lāsakwui, kavao kashokwui tui hi eina mi kachivali vāshung ngasaklaga, okathuiwui eina shokshap khavai, pangshap samphang khavai, kala Varivara nawuili ngasām khavai leiya, na hi chingri kahaina kaji ngareiung khavaiwui apong sāngasakmilu. Aja lāsak eina nawui mingli masotlā kala message tarākha mihaira, tara khangaphao thāda, kala zingphan zingrot lālaga, apam kachivali wave vālaga sākaza thāda, ajawui gospel hiwui message hi vāshunglaga, khanuithotbing khararthot mateila, ithum kachivali khavao khon hi eina nali ngareiungshap khavaiwui message ngasāngasakmilāklu. Ithumna ringda khalei apong saikora hi nawui ningkachāng eina, nana sokhami manga eina vāshungda, mi kachungkha nawui leikashi hi samphang khavai da seihā sāda lei. Masotmi kahaiya saikora, bank ranu, choir ranu, athum kindergarten ranu, athum Ngariching Living Center ranu, athum group kachivali, Varivara, nawui vang pao hāshokda khalei saikorali nana phasā khamathā mida, ningthar chungmeida, kala nawui eina awor chungmeida samphangda, nawui pao chungmeida hāshokshap khavai, athumlila phasā khamathā okathui rinwui maningla, kha kazingram nawui rin eina ithum katonga, ithumwui ashang thot hi mathukkhuishap khavai nana pangshap milāklu. Arui ithumna shākhi sāhaira, kala ithumna nganākhuihaira, ithumna theishingkhui kahai, sokhami samphang kahai awor saikora hi aremali mangasāla, hiwui kankhana, hiwui khamathā chiwui ngayolaga, kala hiwui kakahao leida ithumna mataimeida mirinli pheikar kakhui atam akha ngasāka, somihaira. Ara hiwui eina ngachang haoda ithum shim unghaoka. Akhamawui program saikora nanala rāngarummiluishitlaga mapung kaphā ngasāshap khavai, kala ithumna nganāngailaga shimli ungmatang haila akhamawui message li ithum rānganā khavai, ithumwui wuklungli manglāna ot sāmilāklu da ithumli yangsangmi chingcha leishi khamataiya Jishu Khristawui ming singda kapona, nawui ming china khuiya tekhamatei ngasāchingranu. Amen. Thank you.